Rimchaksoa sakantikon iangni channel-ona. Indine ripengrang, da·alni video-de anga ia an·chingni gamer-rangoni saksa dal·gipa A·chik Hit-na anga video-ko iakode ra·baa ne, dingtangmancha ia video-ko ra·baa. Degimnade A·chik Hit, na·a angni aganako name knabo. Nang·ko anga iano ka·o nange gisik saemna ra·baja. Nang·ni agan sretani giminsa, nang·ni ui sretani giminsa anga ia video-ko ra·baa. Uni gimin name knangbo aro jean angni video-ko niengachim na·simang name uibo, ma·sisretpanabe. Degimnade A·chik Hit, nang·ni mijalo kajia ong·enggipa Ania YT aro bisong kajia ong·ejok namjok, kajia ong·a, ide game-ni gimin kajia ong·a aro machim manderangming kajia ong·a, iaba game-ni gimin kajia ong·a, gimikan game-ni gimin kajia ong·a, uchi uchiba game-ni gimin kajia ong·a, anga sawa cha·oba game-ni gimin sawa cha·a, anga gimik dakoba game-ni giminan ina chonnika gimikko man·a, degimnade nang·na uiatna. Iano game-ni gimin dakpile kajia ong·enga, uni gimin nang·ni comment-de on·tisa ong·angjaha, Assam aro Meghalaya ingipani gimin mai dake iano game-ni gimin kajia ong·o, mai dake nange sikajok, Assam aro Meghalayani gimina. Anga mijao video upload ka·oba, an·eming namboko upload ka·oba, nang·kode on·tisaba mention ka·ja, mamungba daksrangja, bakba nangija, mamungba dakija. Aro uchi Assam aro Meghalayani giminde mamung baka nangesrangja. Uni gimin angni video bagipao anga Assam aro Meghalayako neglect, Assamko neglect ka·jok, bagipa video anga Assamko mai dakjok. Uni gimin haida na·a Assamni ong·a ode chinga nang·ko Assam tektekni ine chonnikajokma. Na·aba A·chikan angaba A·chik. Nang·ko chonnikaba dongja chinga, haida nang·ko ia Meghalayani manderang saobarang chonnika donga ode kema ka·bo, maina ide game-sa, aro na·ade saksa YouTuber-sa chonnikari cha·tilaigen, anga maiba chonnika cha·a, da·o maiba chonnika cha·a, sawa cha·kuenga, katta selta gitachin dakpile sawa cha·enga, unoba anga, oi, sawatgipade Assamni, oi, angko name anpade Meghalayani, oi, angko da·o katta selta gijakbachi sawatbade Assamni ine chanchiengama. Ian apsan gimikan A·chikde A·chik gimikan, Assamniba A·chik, Assamni A·chik, Assamo dongparangba A·chik, Meghalaya dongparangba A·chik. Uni gimin na·songko chinga Assamni ong·meskana na·songko chinga neglect ka·ja, Assamni gamer-rangba, A·chikrangba gimikan neglect ka·ja. Neglect ka·gipasan saksa sakgni ong·naba donga, diba gimikande Meghalayani mandede nang·koba neglect ka·ja ne. Maina Meghalayani manderangan nang·na subscribe ka·enggen, nang·ni channel-ko dakchakenggen Meghalayani manderangan, aro Assamni manderangha na·songnaba nang·naba subscribe ka·jaengenba, Meghalayani manderangba bang·gen. Agansrangode agansranga, angade nang·ni channel-kode subscribe ka·e dona, angaba Meghalayani manden, Tura area-ni, awe, aganatode, degimnade, iano, aro iano game kal·ario, game-ni bidingo kajia ong·o, aro Assam aro Meghalayani giminde mamung nangena nangja, mane ide state versus state ong·jane. Degiminde na·song Assamo donggipa A·chikrangna, na·song Assamo donggipa A·chikrangko neglect ka·ako Meghalayani manderang ine chanchiako na·a. Degiminde nige ong·ja. Assamo je obosta na·songo ong·o maiba, mo Assamni A·chikrangko aro galengana mai dakengana mijarango, mija bilsi video anga news nina, ade news nina namnikgipa ong·a. Inde nikenga, rally ka·enga Assamni manderang rama block ka·emna mo. Degimde iarangko video-nio an·tangba krengchaka, kusi ong·chaka aro chinga Meghalayani manderangba na·songna dakpile support ka·ne. Chingni Meghalayani manderang dilgiparangba dakpile support ka·a na·songna. Neglect ka·ja na·song Assamkoba, na·song Assamo donggipan ong·ja. An·ching da·o Bangladesh-o donggipa A·chikrangko da·o rikalenga, iaba mija bilsi ne. Uan an·ching chinga Meghalayaoba, ua Bangladesh-o donggipa A·chikrangna rally ka·ne. A·chik Hit name na ma·sisretpanabe. Chinga, chingni Meghalayani A·chikrangba jada ong·ja, gimiknan ka·saa. Au gede gipin state-ni A·chiksa, gipin country-ni A·chiksa ine chanja. Da·o niboda, Nagaland-o donge sianggipa mijao nikenokba. Abako Rosima, Rose nigipako, abako doctor-ni so·otgipako, samoni on·e justice nanga nimna aganpako na·song knaengnok. Ianoba, iaba bisongba Nagalandnisa, iaba uarangba A·chikan chingaba Meghalayani manderang baitan dakpile rally ka·a pot, bisongni abako mikkangko done mingna, manderaniko daka bisongko, bisongna justice-ko am·aba. Nigerang dakaba chingaba Meghalayani ong·meskana gipin state-niko chinga mande ra·ja dike ong·ja, gimikan mande ra·a. Na·song Assamni ong·genchimba na·songni Assamni manderangkoba mande ra·a. Aro mande ra·ja, mande ra·gijakba aro haters-rangde gimikan dongtelaia. Nang·ni channel-o sak da·o bata sak 50,000 hada na·a 1 lakh subscribe ong·na am·engenok ba ong·kujaenggen. Ba 50,000 ong·engenok aro batengenok. Degimade uarangoni nang·na gimikande nang·ko namnikgipa ong·jawa, subscriber-ba saobarangde nang·ko namnikgijagipa dongtelaigen. Saksa saksa dongtelaigen. An·chingde YouTuber da·osa chonmiting. Bang·e dal·kuja. Aro angade chontektekanoba gole dongja. An·chingna bate dal·gipa da·o lak 2 lak 3 ong·enggipa mosa dimsengmangkon dakpile troll ka·e, hala ka·e rokude, an·chingde mai man·ja chanchie nibo. Unigimin nang·ni Assamo dongana, nang·sini dongana chingade nikemna nang·ko neglect ka·ja, gimikkon mande ra·a, ka·sapae na·a angi ong·gija chanchi setpanabe. Nigimade mingsa u·iatna A·chik hit nang·na iakoba name knangbo, nigimin nang·ko inoba ka·o nange aganade ong·ja, diba nang·ni agan setani giminsa chinga aganatengane. Nigimade na·a mijalo iano comment ka·aha, angni level-ona skanggipa sokchengbona nimina na·a aganata. Oe, anga ukon anga aganenga pangnan. Nang·ni angni level-ona sokna sikgiparangde indakpile bang·pret. Mainanoba an·ching A·chikrangde 1K subscriber-kon indakpile man·na neng·a. Indakpile man·na neng·a inoba gualani dongjani, an·ching A·chikrangde 1K subscribe-kon man·na neng·a, indakpile neng·mancha. Uni giminanba aganenga, na·a anga ge dongsukba YouTuber ong·sukbarang, da·o re·bagiparangna dakchakatjaode, support ka·atjaode, namgni support ka·atjaode, uarangko an·ching aganeba namgni dongjawa. An·chingan dakchakna gita nanggen, angade pangnan 1K subscribe ong·aoni angade dakchaka. Da·ona kingking dakchaka, 1K subscribe ong·aoni kingking da·ona kingking dakchaka. Darangkoba neglect ka·ja. An·tangni mandetangkoba anga an·tangkoba dakchaka. An·tangni mande u·isranggijagipakoba song nok mande mikkang nikgijagipa gimikkon anga dakchakane. Anga aro dingtangmancha video link share ka·gipaba donga. Angni channel video iaba ia angni ia channel-on donga. Na·a bebe ra·na sikenchim, na·a ma·sija, ma·side mo bebe ra·jaode re·angeba niaibo. Skangoni nang·ade dakchakbagipa mande ong·a, YouTuber ong·a. Nigenode darangkoba, anga saksan han YouTuber ong·gen, niminade darangkoba aganbaja. Man·a dipet angna biten chuangbo, dal·angbo. Anga A·chikrangkon anga agana. Na·songden dakpile kal·na changa bang·ade an·tangde mai man·ja. Na·songde aro ta·rakaigen subscribe-ba inde nikbar anga indimna aganjok. Jaode mitingge agangipa, inge dakgipara mitamde kal·na changgipara mai dakana video-kon upload ka·skaja. Kal·nara changa video-ko upload ka·ja indakoba angaba iako nike dakgiparangko dakchakgiteba bisongba video upload ka·jaode, aro YouTube-ko gisik chalaijaode uaba nigen dakpilaia, uan apsanaia, dakchakgiteba angaba. Nigemade mitamde dakchakgipa man·jaenga, dakchakgipako am·enga, uan angon dakpile sak 50, sak 100 batpilen donga. Maidake aganpilgen na·songna. Nimin na·song, na·a anga ge YouTuber ong·sukbarang dakchakjaode da·o re·bagiparang nindigi ong·aigene mosa kema ka·bo. Nigimin na·a nang·ni level-ona sokna aganenga oe bang·pretba level-ona nang·ni level-ona sokna sikgipa, angni level-ona sokna sikgipa, gimikni level-ona sokna sikgipa bang·pret. Mane toldo anga Meghalayani politics-ni gimin ong·chia u·iatna. Ia angade politics-ni giminde ma·sija. Da·o CM Conrad ba saksan CM ong·na man·ja. Biaba party gimik bataba, chungisa biaba saksa CM ong·na gita man·enga, an·ching Meghalayao saksande ong·na man·ja. Nigemade na·aba public-ni support ka·achi man·gipa YouTuber-sa. Nigemade na·aba public-na support ka·na nanggen. Da·o angni level-ona sokchengbo nina mande skako aganede maming namgni dongjawane. Nigemade kema ka·pabo. Nigemade ani angni kal·gipakode anga da·ode mesokatjajok video agre ro·engaha, kema ka·aiboha ripengrang video agre ro·engjok. Nigemade intango anga bini kal·ako dingtangmancha anga ku·rang mai on·gija maming on·gija anga video upload ka·atgen ani angni channel-ko. Ani angni channel-kon ani angni kal·gipa ingi bini jaksi mesoke gimik dake kal·gipa abako anga on·tisa video ro·ja. Alam alam video tarie ra·bae gimikko anga mesokatgenne. Nigemade bia two finger kal·engama, three finger kal·engama, na·song niangna gita man·aigen intango anga salo ba saljatchio upload ka·atgen. Ge·sa, na·simang nisoebo nigemade angni agananirang sanaba gisik sa·dikani sokbagenchim ong·ode kema ka·bo. Ade pangnan mande skakoba, basakobade agan setaia, basakobade angni kattaba badiangaia, unigimin kema ka·bo. Na·song gimikkon kemako bi·ata. Nigemade A·chik hit nang·koba anga ka·o nange aganade ong·ja. Nigemade gisik sae sa·dikade aganade ong·ja. Nang·ni agan setani giminsa aganatenga nigide ong·paja nimna. Aro na·songni nang·ni Meghalaya aro Assamni gimin aganade nange srangjahane nang·ni mijalo nigide aganatgipade. Unigimin iade Assam Meghalayani gimin ong·ja, state-ni ong·ja. Aro nang·ko neglect ka·a ong·ja, ia gimikan ong·jane. Nang·ni comment ka·a ong·ja, unigimin kema ka·pabo. Chinga iani giminde video-rangko aro ba YouTube-rangko chinga Assam aro Meghalayani giminde ong·paja. News-rangsa uani giminde talate agane on·paenga. Dikende nang·ni uisetani giminsa agane talate on·ataenga ne. Dikende mitela sakantikon, dikemnade changgipin video-o na·simang baksa grongtaina, dikemnade anga live stream ka·na a·bachengtaignok. Net namjaenga, da·orode namkalengjok, sakantikon mitela, bye bye.